أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فيا عباد الله إني أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون وأحثكم على طاعته في كل وقت لعلكم ترحمون. معاشر المسلمين، لقد عرفنا أن الله سبحانه وتعالى وصف نفسه بالرحمة وجعل الرحمن اسما من أسمائه سبحانه وتعالى. قال الله سبحانه وتعالى الرحمن الرحيم. Ma'asyiral muslimin, telah kita ketahui bahwasannya Allah Subhanahu wa taala mensifati dirinya dengan Ar-Rahmah, dengan kasih sayang. Di antara bukti kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala, Allah menyamakan dirinya dengan Ar-Rahman, merupakan salah satu nama yang istimewa dari nama-nama Allah yang husna. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ar-Rahmanir Rahim, yang maha pengasih lagi maha penyayang. Wa min rahmatihi anna Allah Subhanahu wa taala anzala al-Qur'an. Anna Allah Subhanahu wa taala anzala al-Qur'ana hudaw wa nura ilaina wa ilan nasi jami'a. Qala Allah Subhanahu wa taala Alif Lam Ra Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nuri biizni rabbihim ila siratil azizil hamid. Di antara bentuk kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala, Allah menurunkan kitab suci yang disebut dengan Al-Qur'an. Allah menurunkan Al-Qur'an sebagai petunjuk. Allah menurunkan Al-Qur'an sebagai cahaya. Untuk siapa? Untuk kita dan untuk manusia secara umum. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Alif Lam Ra Kitabun anzalnahu ilaika. Kitab ataupun Al-Qur'an yang kami turunkan kepada engkau, litukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nur, untuk mengeluarkan manusia, untuk membawa manusia dari alam kegelapan menuju alam yang penuh cahaya, biizni rabbihim, dengan izin Tuhan mereka, ila siratil azizil hamid, menuju jalan Zat yang maha perkasa lagi maha terpuji. Ma'asyiral muslimin, i'lamu anna lil Qur'ani huquqa wa anna 'alaina wajibat. Wa wajibatuna nahnu tijahal Qur'anil karimi katsira. Fahiya tu'aqisu 'azamata hadzal Qur'an. Fahiya tu'aqisu 'azamata hadzal Qur'anil mubarak. Ma'asyiral muslimin, ketahuilah bahwasannya Al-Quran mempunyai hak-hak, dan kita sebagai kaum muslimin mempunyai kewajiban-kewajiban yang harus kita tunaikan terhadap Al-Quran. Kita ketahui bahwasannya kewajiban seorang muslim terhadap Al-Quran sangat banyak sekali. Yang demikian itu menggambarkan ataupun menunjukkan keagungan Al-Quran itu di sisi kita. Ilaikum tafsilan li ahammi hadhil wajibat. Kaum muslimin, berikut akan kita bawakan beberapa kewajiban kita sebagai kaum muslimin terhadap Al-Quran. Al-awwal, al-imanu bi anna al-Qur'ana kalamullahi subhanahu wa ta'ala. Yajibu an a'taqid anna al-Qur'ana kalamullahi subhanahu wa ta'ala
al-munazzal 'ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa la yashubuhu naqsun wa la tahrif. Kewajiban yang pertama adalah kita meyakini bahwasannya Al-Quran merupakan kalamullah. Al-Quran merupakan perkataan Allah Subhanahu wa taala. Sebagai seorang muslim, wajib bagi kita untuk mengakui, mengimani bahwasannya Al-Quran merupakan kalamullah, merupakan perkataan Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Al-Quran tersebut kita juga harus meyakini bahwasannya tidaklah Al-Quran itu mengalami pengurangan ataupun mengalami perubahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kitab innahu latanzilu rabbil alamin. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin." Keimanan yang pertama, kita mengetahui bahwasannya Al-Quran merupakan kalamullah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita juga harus meyakini bahwasanya Al-Qur'an itu tidak ada pengurangan padanya, juga tidak ada perubahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa innahu latanzilu rabbil alamin." Ketahuilah bahwasanya Al-Qur'an itu diturunkan oleh Tuhan semesta alam. Nadzala bihir ruhul amin, yang diturunkan melalui perantara malaikat Jibril. Ala qalbika litakuna minal munzirin. Kepada hati engkau, agar engkau menjadi orang-orang yang memberi peringatan. Asani, tilawatuhu wa tadabburuh. Tilawatul Quran, atau qiraatul Quran, ibadatun azimah. Yustahabbu tahsinu tilawah wa tartilul ayat ma'a tadabburihi fi ma'anihi wa tafakkur fi maqasidihi. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala wa rattilil Qur'ana tartila. Wa qala Subhanahu wa ta'ala fi suratin ukhra, afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Yang kedua, kewajiban kita terhadap Al-Quran adalah kita meyakini ataupun kita diperintahkan untuk membaca dan mentadaburi Al-Quran. Membaca Al-Quran merupakan sebuah ibadah yang agung. Kita dianjurkan untuk memperbagus bacaan kita. Kita dianjurkan untuk memperbanyak membaca Al-Quran. Selain itu, kita juga dianjurkan untuk mentadabburi Al-Quran dan memikirkan makna-makna dan maksud-maksud yang disampaikan di dalam ayat tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Warattilil Qur'ana tartila." Dan bacalah Quran itu oleh engkau dengan cara tartil ataupun dengan perlahan. Di dalam ayat lain, Allah Subhanahu wa taala berfirman, di dalam surat yang lain, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Afala yatadabbaruna al-Qur'an?" Apakah mereka tidak mentadabburi Al-Qur'an? Am ala qulubin aqfaluha? Ataukah pada hati-hati mereka telah terkunci? Asalis, al-amalu bihi. Yajibu an yakuna hadzal Qur'an manhajal hayah. Yuttaba'u amruhu wa yujtanabu nahyuhu. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala, "Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum." Wa kana khuluqun Nabi sallallahu alaihi wasallam Qur'an. Kama qalat ummul mu'minin Aisyah radhiyallahu taala anha haitsu qalat, "Kana khuluquhul Qur'an." Yang ketiga, kewajiban kita terhadap Al-Quran adalah beramal dengan Al-Quran. Sudah seharusnya kita menjadikan Al-Quran sebagai pedoman hidup kita. Dengan cara apa? Dengan cara kita mengikuti apa-apa yang diperintahkan di dalam Al-Quran dan dengan kita menjauhi apa-apa yang dijauhkan ataupun dilarang oleh Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum." Ikutilah apa yang diturunkan oleh Tuhan kau kepada engkau. Ar-Rabi'. Ar-Rabi' at-tahakkum war-ruju' ilaihi. Yajibu an yakuna hadzal Qur'an al-masdarul awwal fi at-tahakkum 'ala al-umur. Sawa'un kana fil ibadat
sawa'un kana fil aqaid wa sawa'un kana fil muamalat. Yang keempat, di antara kewajiban kita terhadap Al-Quran adalah menjadikan Al-Quran sebagai sumber hukum. Bagi seorang muslim, sudah haruslah menjadikan Al-Quran sebagai sumber hukum yang dia rujuk apabila dia mendapati permasalahan-permasalahan dalam hidup dia. Baik itu permasalahan yang berkaitan dengan akidah, baik itu permasalahan yang berkaitan dengan muamalah, baik itu permasalahan yang berkaitan dengan ibadah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, "Fahkum bainahum bima anzalallah." Berhukumlah kalian dengan apa-apa yang diturunkan oleh Allah kepada kalian. Dan Rasulullah SAW disebutkan bahwasanya akhlak beliau seperti Al-Quran. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Ummul Mukminin, ibunda kita, Aisyah radhiyallahu taala anha, tatkala beliau mengatakan, "Kana khuluquhul Quran." Rasulullah SAW akhlaknya seperti Al-Quran. Al-Khamis, tablighuhu wa da'watu ilaih. Alal muslim ayyuballigha ma'ani al-Quran ila an-nasi jami'a wa yad'uuhum lil 'amali bihi. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi 'ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Yang kelima, mendakwahkannya. Bagi kita, seorang muslim, haruslah kita menyampaikan makna-makna Al-Quran, makna-makna yang terkandung di dalam Al-Quran kepada manusia seluruhnya. Dan kita mengajak manusia untuk beramal dengan Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul hadhihi sabili." Katakanlah wahai Muhammad, inilah jalanku. Inilah jalanku dan jalan pengikutku. Ad'u ila Allah, aku menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala ala basirah, dengan hujah yang nyata. Maka dalam sebuah hadis Rasulullah SAW mengatakan, "Ballighu anni walau ayah." Sampaikanlah olehku, dan sampaikanlah dariku oleh kalian walaupun satu ayat. Yang terakhir, as-sadis, al-wajibuna as-sadis wa huwa al-akhir huwa hifdhuhu ay ta'ahuduhu. Yustahabbu lana lil muslimin ay yahfadhu al-Qur'an al-Karim ajza'an aw juz'an minhu wa 'ala man yahfadhuhu ay yuraji'ahu hatta la yansa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadithihi, "Ta'ahadu hadzal Qur'an fa walladhi nafsi Muhammadin bi yadihi lahu wa ashaddu tafallutan minal ibli fi uquliha." Dan kewajiban yang terakhir terhadap kewajiban kita terhadap Al-Quran adalah menghafalnya. Dianjurkan bagi kita secara umum, bagi kaum muslimin secara umum, keseluruhan, untuk menghafalkan Al-Quran. Beberapa juz, ataupun satu juz saja dari Al-Quran. Dan bagi kita yang sudah pernah menghafal Quran, kita yang sudah menghafal Al-Quran, dianjurkan untuk memurojaahnya. Agar Al-Quran tersebut tidak hilang dari hafalan kita. Agar Al-Quran tersebut tidak hilang dari hati kita. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW menyatakan, "Ta'ahadu hadzal Qur'an." Peliharalah oleh kalian Al-Quran ini. Fawalladzi nafsi Muhammadin biyadihi. Demi Allah, sesungguhnya Al-Quran itu lebih gampang hilangnya dari diri seseorang, lebih gampang lupanya dari diri seseorang daripada seekor unta yang telah diikat dengan sebuah tali. Rasulullah menggambarkan bahwasanya Al-Quran itu lebih mudah hilang dari diri seseorang daripada seekor unta yang sudah diikat dengan tali pada lehernya. Ma'asyiral muslimin, rahimani wa rahimakumullah. Hadhihi ma aqulu lakum. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ma'asyiral muslimin, rahimani wa rahimakumullah. Hadhihi hiya wajibatuna, wajibatul muslim tijahal Qur'anil karim.
wa nudzakirukum bi anna wajibatal muslim tijahal Qur'anil karimi katsirah. Lakin hadhihi al-umur allati tayassara lana tablighuha li hadhihi al-munasabah. Ma'asyiral muslimin, kita sampaikan bahwasannya kewajiban kita terhadap Al-Qur'anul Karim sangatlah banyak. Kewajiban kita terhadap Al-Qur'anul Karim sangatlah banyak. Dan yang kita sampaikan tadi merupakan beberapa poin saja yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita sampaikan pada kesempatan yang berbahagia ini. Wa nas'alullaha Subhanahu wa taala ay yaj'alana min ahlil Qur'an humul ladzina ahlullah wa khassatuhu. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah menjadikan kita semua sebagai ahlul Quran, karena ahlul Quran adalah ahlullah. Karena ahlul Quran adalah keluarga Allah ataupun golongan yang memiliki kekhususan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ja'alna min ahlil Qur'an. Allahumma ja'alna min ahlil Qur'an. Ya Rabbana nawwir qulubana bil Qur'an, nawwir qulubana bil Qur'an, warzuqna tilawatahu wa tadabburahu wal amalu bihi fi lailina wa naharina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi. يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله كثيرا والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة.